Abdullah bin Umar radhiyallahu an គឺ ជា កូន ប្រុស របស់ ខាលីហ្វា Umar ibn al-Khattab radhiyallahu an និង ជា បង ថ្លៃ និង ជា ដៃ គូ របស់ ព្រះ ករី មូហាំម៉ាត់ sallallahu alaihi wasallam គាត់ បាន កើត នៅ មក្កា 613 614 នៃ គ្រិស្ត សករាជ ម្តាយ របស់ គាត់ គឺ Zainab bin Mazun គាត់ បាន ទទួល យក សាសនា អ៊ីស្លាម មុន ពេល គាត់ មាន អាយុ 10 ឆ្នាំ ហើយ បាន ធ្វើ ហិជរ៉ាត ចំណាក ស្រុក ពី មក្កា ទៅ កាន់ មាឌីណា ជាមួយ ឪពុក និង ប្អូន ស្រី របស់ គាត់ ឈ្មោះ ហាហ្វសាហ រ៉ាឌីយ៉ាឡាហ៊ូ អាន្ហា ដែលក្រោយ មក បាន ក្លាយ ជា ភរិយា របស់ ព្រះ ករី មូហាំម៉ាត់ sallallahu alaihi wasallam Abdullah bin Umar ត្រូវ បាន គេ ដឹង ថា ជា អ្នក រាយការ ហាឌីស ដ៏ ល្បី ឈ្មោះ នៃ ព្រះ ករី មូហាំម៉ាត់ sallallahu alaihi wasallam និង ជា អ្នក ច្បាប់ សាសនា អ៊ីស្លាម ដំបូង តាំង ពី ក្មេង Abdullah បាន បង្ហាញ ពី ការ យក ចិត្ត ទុក ដាក់ របស់ គាត់ ដែល ត្រូវ បាន ផ្សារ ភ្ជាប់ ជាមួយ នឹង ព្រះ ករី មូហាំម៉ាត់ sallallahu alaihi wasallam ក្នុង គ្រប់ ការ អនុវត្ត របស់ គាត់ Abdullah មិន ត្រូវ បាន ចូល រួម ក្នុង សមរភូមិ Uhud សមរភូមិ Badar ទេ ដោយ សារ តែ ពេល នោះ គាត់ មាន វ័យ ក្មេង ពេក ទោះ ជា យ៉ាង ណា ក៏ ដោយ នៅ ពេល សមរភូមិ Trench ទៅ សមរភូមិ Khandaq ទោះ ជា យ៉ាង ណា ក៏ ដោយ នៅ ពេល សមរភូមិ Trench គឺ សមរភូមិ Khandaq ខិត ចិត្ត មក ដល់ ព្រះ ករី មូហាំម៉ាត់ sallallahu alaihi wasallam បាន ហៅ Ibn Umar radhiyallahu an និង អនុញ្ញាត ឲ្យ គាត់ ក្លាយ ជា ផ្នែក មួយ នៃ កង តប មូស្លីម ក្នុង នាម ជា ព្រះ ករី sallallahu alaihi wasallam បាន សម្រេច ចិត្ត ថា គាត់ គ្រប់ អាយុ ដើម្បី ចូល រួម ក្នុង សមរភូមិ Abdullah bin Umar មាន អាយុ 15 ឆ្នាំ នៅ ពេល សមរភូមិ Khandaq គាត់ បាន រៀន ពី គ្រូ ដ៏ ឆ្នើម របស់ គាត់ គឺ ព្រះ ករី មូហាំម៉ាត់ sallallahu alaihi wasallam គាត់ ខិត ខំ សង្កេត និង ពិនិត្យ យ៉ាង ដិត ដល់ នៅ រាល់ កាយវិការ និង ការ ប្រព្រឹត្ត របស់ ព្រះ ករី ក្នុង គ្រប់ ស្ថានភាព ទាំង អស់ ហើយ គាត់ នឹង អនុវត្ត នៅ អ្វី ដែល គាត់ បាន សង្កេត ឃើញ យ៉ាង ជិត ស្និទ្ធ ដោយ ការ លះ បង់ ឧទាហរណ៍ ប្រសិន បើ Abdullah បាន ឃើញ ព្រះ ករី មូហាំម៉ាត់ sallallahu alaihi wasallam សម្បះយ៉ាង នៅ កន្លែង ជាក់លាក់ មួយ គាត់ នឹង សម្បះយ៉ាង នៅ កន្លែង នោះ ដែរ ប្រសិន បើ គាត់ បាន ឃើញ ព្រះ ករី មូហាំម៉ាត់ sallallahu alaihi wasallam បួងសួង ទូអើ ទទូច សូម ទូច ចំពោះ Allah subhanahu wa ta'ala ពេល កំពុង ឈរ គាត់ ក៏ នឹង ធ្វើ វា ម្ដង ទៀត នៅ ពេល ដែល គាត់ កំពុង ឈរ អាអ៊ីសា រ៉ាឌីយ៉ាឡាហ៊ូ អាន្ហា បាន គាត់ សង្កល់ ឃើញ ថា ការ លះ បង់ របស់ Abdullah ចំពោះ ព្រះ ករី sallallahu alaihi wasallam និង បាន គាត់ សង្កល់ ថា គ្មាន នរណា ម្នាក់ ដើរ តាម គន្លង របស់ ព្រះ ករី sallallahu alaihi wasallam ជា ជាង Abdullah bin Umar នោះ ទេ ថ្វី ត្បិត តែ គាត់ សង្កេត មើល យ៉ាង ជិត ដិត នៅ រាល់ សកម្មភាព របស់ ព្រះ ករី ដ៏ មាន ការ ប្រុង ប្រយ័ត្ន ខ្ពស់ ផង ដែរ ព្រោះ តែ ខ្លាច រាយការណ៍ អំពី ការ និយាយ របស់ ព្រះ ករី sallallahu alaihi wasallam គាត់ និយាយ តែ អ្វី ដែល តាក់ទង ទៅ នឹង ហាឌីស ប្រសិន បើ គាត់ ប្រកាស ថា គាត់ ចង់ ចាំ គ្រប់ ពាក្យ ទាំង អស់ មាន រីវ៉ាយ៉ាត បាន ឲ្យ ដឹង ថា ក្នុង ចំណោម ដៃ គូ ព្រះ ករី គ្មាន នរណា ម្នាក់ ប្រុង ប្រយ័ត្ន ជា ជាង Abdullah bin Umar នោះ ទេ ក្នុង ការ បន្ថែម បន្ថយ អំពី ហាឌីស របស់ ព្រះ ករី sallallahu alaihi wasallam ស្រដៀង គ្នា នេះ ដែរ គាត់ មាន ការ ប្រុង ប្រយ័ត្ន ខ្ពស់ និង ស្ទាក់ ស្ទើរ ក្នុង ការ វិនិច្ឆ័យ ច្បាប់ នៅ ពេល ដែល មាន នរណា ម្នាក់ បាន មក សួរ គាត់ ហើយ បាន ស្នើ សុំ គាត់ ឲ្យ គាត់ វិនិច្ឆ័យ លើ បញ្ហា តាក់ទង ណា មួយ ហើយ Abdullah bin Umar បាន ឆ្លើយ ថា ខ្ញុំ មិន ដឹង ទេ នៅ អ្វី ដែល អ្នក បាន សួរ នោះ បរោះ នោះ បាន បន្ត ដំណើរ ទៅ មុខ ហើយ Abdullah bin Umar បាន ផ្ទះ ដែរ ហើយ បាន និយាយ ទៅ កាន់ ខ្លួន គាត់ ថា អោ កូន ប្រុស របស់ Umar ត្រូវ បាន គេ សួរ អំពី អ្វី ដែល គាត់ មិន ដឹង ហើយ គាត់ បាន និយាយ ថា ខ្ញុំ មិន ដឹង ទេ ដោយ សារ តែ អកប្បកិរិយា ករិយា នេះ គាត់ មាន ការ ស្ទាក់ ស្ទើរ ក្នុង ការ ធ្វើ ជា កោឌី ចៅ ក្រម ទោះបី ជា គាត់ មាន សមត្ថភាព គ្រប់ គ្រាន់ ក៏ ដោយ តំណែង របស់ កោឌី គឺ មាន សារៈ សំខាន់ ណាស់ និង គួរ ឲ្យ គោរព មួយ នៅ ក្នុង សង្គម និង រដ្ឋ អ៊ីស្លាម ពេល នាំ មក នៅ កិត្តិ យស និង ទ្រព្យ សម្បត្តិ ប៉ុន្តែ គាត់ បាន បដិសេធ នៅ ទូ នៃ ទី នេះ នៅ ពេល ដែល ត្រូវ បាន គេ ផ្ដល់ ឲ្យ គាត់ ដោយ ខាលីហ្វា អ៊ូស្មាន អ៊ីប្នុ អាហ្វាន ហេតុ ផល របស់ គាត់ ចំពោះ ការ ធ្វើ បែប នេះ មិន មែន គាត់ បាន ប៉ាន់ ស្មាន ពី សារៈ សំខាន់ នៃ ជំហរ របស់ កោឌី ទេ ដោយ សារ តែ ការ ភ័យ ខ្លាច របស់ គាត់ ក្នុង ការ ប្រព្រឹត្ត កំហុស នៃ ការ វិនិច្ឆ័យ ក្នុង រឿង តាក់ទង ទៅ នឹង អ៊ីស្លាម ខាលីហ្វា អ៊ូស្មាន បាន ធ្វើ ឲ្យ គាត់ យល់ ព្រម មិន បង្ហាញ ការ សម្រេច ចិត្ត របស់ គាត់ ក្រែង វា អាច ឥទ្ធិពល ដល់ ដៃ គូ ជា ច្រើន ទៀត របស់ ព្រះ ករី sallallahu alaihi wasallam Abdullah bin Umar ធ្លាប់ ត្រូវ បាន គេ ព័ត៌មាន ថា ជា បង ប្អូន នៅ ពេល រាត្រី គាត់ នឹង ក្រោក នៅ ពេល រាត្រី ប្រណិប័ត សម្បះយ៉ាង ទៅ ចំពោះ Allah subhanahu wa ta'ala សម្រក់ ទឹក ភ្នែក សូម ការ អភ័យ ទោស ពី Allah និង សូត្រ Quran ចំពោះ បង ប្អូន ស្រី របស់ គាត់ ហាហ្វសា រ៉ាឌីយ៉ាឡាហ៊ូ អាន្ហា ព្រះ ករី sallallahu alaihi wasallam ធ្លាប់ បាន និយាយ ថា Abdullah គឺ ជា បរិសុទ្ធ សច្ចរិត ម្នាក់ ប្រសិន បើ គាត់ គ្រាន់ តែ អធិដ្ឋាន បន្ថែម ទៀត នៅ ពេល យប់ នោះ អាមេរិកា នៅ ក្នុង សហីហ៍ បូខារី ចាប់ ពី ថ្ងៃ នោះ មក Abdullah
Mình bán bằng bằng chào nơi kì giá một lây nơi tê. Cô gọt bằng ca nơi kì giá một lây. Cả ạ thị tha nơi bê giúp. Nên ca xung áp bây tốt bì ổng lòng xung bà hà nà hùa ta ai là. Mình tha nơi tê. Rứ. Nông ca thơ đầm nào nơi tê. Nơi bê giúp. Đà nơi xôn. Cô gọt nâng rung lực tư chấp ổng lòng xung bà hà nà hùa ta ai là giang khăn. Xong đai xa lát. Hai sốt cổ rãn. Bọn thai bình nụ tục tiết gọt xong rõ tức phân nếch. Đôi ở bộ cổ bạc gọt này tức phân nếch bàn hồ yang nghe sửa cho phù mục gọt. Chia bí xác nộp bê gọt bàn lưu áyát áyát cổ rãn. Đã chế bần tù rõ bọn Allah subhanahu wa ta'ala. Khnông ca bà mìn Ubaid ibn Umair Raya lao an bàn dây tha. Nếu thằng ngày mùi gọt bàn sốt nó áyát tăng nếch tức căn Abdullah bin Umar. Đôi chân này mà nụ bàn thơ mạp nâng thơ tục tục nụ thằng ngày vì nị chạy. Ta trở thuê đơn bình ách nộp bệnh đại dương. Nâng nôm xa xây nộp nộp xa hạ công nịnh mùi nịnh mùi. Nâng nôm nè áo Muhammad. Phơ dìa xa xây bà chàng nà phụ kê. Nơi thường ngày nữ sân khâm thạp hành đây. Nâng lê phụ kê. Phụ tay phụ kê nâng bình ách lạc bằng ông bí Allah. Đã bàn cắt lăng bàn lời. Nụ khnông xô rọc nị xa. Abdullah bàn dung. Snap nơi ayat ayat tầng nị. Rô hốt đó. Tức phân ách rà bà con. Hô xa rọc nụ lực phục chung ca rà bà con. Phiếp xa mọc trăng. Phiếp xa mạnh nâng xa bà rà xa thô. Rùm bà châu khí nê nụ khnông Abdullah. Đâm bày thuở ai cất khai chìm lùm nét. Đã trở bàn kê cơ rộp nhàng khlăng bì xa vật. Nâng nét đã tạm phụ kê. Quát màn bà chất xa bà rà. Hà mân khoa tha khai. Khluôn cơ rà nụ tê. Quát cư chì bình nê chì có. Đã thật tụt bàn chục chây. Nâng cú ai tục chật bênh mùa chì vật ở rà bà quát. Ayyob bên vail Arashi Raja Lao An. Bàn riêp rộp ám pi. Ô bà tù bà hét nây. Phiếp xa bà rà rà bà quát. Thằng ngày mùi Ibn Umar. Tụt tụt bàn buôn bàn tì nà. Nâng khuôn mùi. Nếu thằng ngày bàn tốp ayyob bàn khơi quát. Nâng xong liêng bè ả rà bà bà rà. Nếu bên nô Ibn Umar bàn tụt tên chùm nây. Ôi sát ốt rà bà quát. Ayyob bàn tốp mô kập màn tờ krom kru xa rà bà Abdullah bin Umar. Hai bàn sưu thà. Ta mên tê Abdullah bin Umar nó tụt tụt bàn buôn bàn tì nà. Nâng khuôn kà phim sân mà nhớ. Phụ kê bàn chà lai thà. Mên bàn tay khi nhóm bàn khơi quát. Nếu thằng ngày nì. Khi nông xong rạp sát ổn bà khuất, hai khuất bà mình lời khăn ngọt bóng thay nữ châm đầy nữ tế. Một bây giúp chế đông sân mình, khuất bàn chạy cửa bà tặng ổ. Hai bàn tốp mọ khuất bàn giúp khuôi, mục bà nữ xmà rà bà khuất. Hai chanh tự kẻ, bê khuất trả lạp ổng vĩnh, vì mình nơi chì mùi khuất nữ tế. Dương bàn xua ổng bì rừng ni, hai khuất bàn dây thà, khuất bàn ai vì, tôi bù kê ổ hỏi. Xong rạp Abdullah bin Umar, trọp xong bàn. Cứ chỉ nè bông ra mình mến chìm chá ra bác có tê. Vì chìm một chút mai chìm bùa tổ rô ca tụt tụt bàn nơ phiếp chăm bánh như chì vớt. Mình mến xâm rạp ngà tụt chùl dục nơ phiếp bà nát nơ tê. Mất phê mến ra bác gót. Đàn mộc bì cú rô xanh. Bàn tênh ai gót nơ xâm lý bông bẹ chát chai nhau lo mùi. Lúc bàn đi chế thả. Nhóm bàn nôm dục khó eo. Xâm lý bông bẹ Ả Rập. Xâm rạp bà rô nê. Tênh mộc xâm rạp nê. Mộc bì cú rô xanh. Vìa bất nâng bà đo phiếp trò chết. Nét đó nè, nhóm xông này nóm ở nè. Đó xong lý bằng bè. Rốt đẹp rộp bằng nè chanh tư. Abdullah bàn dịa thà. Bằng hàng vì một nhóm. Bên lúc nhóm bàn xô thà. Ta vìa chì xô tê rứ. Mất phê ra bác nhóm bàn chạy thà. Tê, vìa cứ chì kạp bà. Mỗi xong tu khả mộc. Abdullah bên Umar rì rì. Bàn tập mộc đại xe nam rộp bác gọt bàn rùn. Nè đã miên xâm năng chanh mộc. Hai bàn dịa thà. Tê, nhóm khai xâm rạp luôn nhóm. Nhóm khai thả viên nó thua ai khi nhóm mình ấm nuốt. Hai Allah mừng sở lãnh tế. Nét đàn mình ấm nuốt đi. Mai muốn Ibn Mahran. Bạn rịp rạp đôi cho tử. Nhóm bạn chơi tôi không thể rửa bỏ Ibn Umar. Nhóm bạn bạn bà màn. Away away tên ngọt nó không thể rửa bỏ cốt. Rùm tên kre phùi. Cầm ra prum. Rửa bỏ cốt. Nâng away away xây tiết nó không nụ. Nụ mừng mến đời xa tại Abdullah bin Umar. Chỉ nét kroa nụ tế. Tạm bất cốt chỉ nét mình. Mừng mến đời xa cốt chỉ mừng hồ vệ tại quát bất chí miên chất tù liên nâng xe rạy phiếp. Chí mưu nâng ca rê ca, xa rộp châm nuôn. Bê bọn bà mô rơi xám sập, Abdullah bin Umar cứ chí nâng rê ca hà tis. Đại miên phiếp lệch thơ lô chân kê lùm đạp tì bì. Kế bàn dây thà quát bà giác khăn nà châm phù hà vây. Đại quát bà ni chí ấy nô. Hai quát đi tiên riêng đại tực phân ếch. Tù bây chí miên ca cổ rụp nâng kê tử dô đó ọ cha. Đại quát trở bàn căn đại bà chí chôn muslim tặng ổ. Hai mình mình dục bàn. Đại bàn phơ mà đoàn hai mà đoàn tiết. Ai quát cổ rộng chô lãng. Đồng bây khai chìa cơ tì. Quát bàn thả xác luôn quát nội chân ngay. Ông bì ca chôn tặng nì. Abdullah bin Umar mang tập tùn mô rộng nạp hiếp nơi tức đây mặc ca. Khnông chân nam chất sập uôn nơi hi chơ rò. Khnông ai dụ 8 sập bàm bì chân nam.